Ntura ya Ndiene iria iri mwankene jwa ward ya Nyaki East na Nyaki West ni ntura imwe ituraga ukiene bunene niuntu bwa gutejanirua ni atongeria ba ward iji cio ijiri. Akari ba nteere iji bationa stima niuntu waya cia stima cia mwanki jumwingi na mugambo jwa chomba high voltage igitanirite nturene iji, na amwe nabo ntura iji iti stima. Nturene o iji ni gukurukirite miberethi ya sewage iria igwakwa nteere cia Rwanyange, na kiri akari ba kinya kwethirwa ni bakuriwa ni thirikari kwejana miunda yao niuntu bwa mubango juu, ni baremi kuthima kwethirwa giki ni kitharimo kana ni mpanga. Mwandiki wetu wa nteto Winnie wa King'eru ni ariungite nteere iji, araniria na akari na kinya atongeria ba nteere iu, na atuthuranira riboti iji ya mwanya, kitharimo gia mpanga, na giki ni gichunchi kia mbere. Kuuma 1987, riria bamwe ba akari ba Kiambiti North Imenti bakinyire kuo, batwire ya Mbiti bataona o bari kana bekulukira kinyamara kinene kia watia stima, baitura mundune na barabarene itainjwa kuuma uchi. Kuuma 1987 riria ndejire guku, guti u gintu twona guku tukithithirwa i kanso, kana anene inya betu bongwa. Kethira tuti ng'ombe kasa, tutitethia guku buru. Barabara iciathukire, njira cia gwita nja guticio, cukuru yongwana nonga muntu akaira kaana ja kaka akaunia ruuji, muntu uti ndaraca. Kuuma mwambirio mwanka ndaracene, riria Ngai yurite, aana baa nonga ukabaira batita cukuru baba ukwona, bacigiritie abategei uria bukwona bakari. Barabara itiwe baru no ciitarara cienji na intura icikene na urimi no kaulwa nciretwa na no kwiri. Ngari yongwa ikuruma itikinya naaja, ije ikathukira naaja nontu bwa mitaro, itikinya naaja ka njira ciathukire buru, gwetu kuthuki buru uti njira. Kwina mwasi umwe ja guni ndajitue. Ntuku ndajitue, ndagire nya gintu kiombitithie cibitari, ndamamicaria. Uti muntu wombire gunkamata ni aana bakwa na aturi bankamate bambumirie Makutano. Naara ngakamatwa i ngari. Nontu bwa kwithirwa atiri, batwi twondete ngari mbuga ikamoja, naara ramine, tukamatagwa magari ja ng'ombe. Kuukeja ikuura, bautwe nanga twite, tucwe miti tukamatania muntu ajitue, nontu bwa njira kuthuka. Batuturagia inya kura ici akitukuringa. MP wengwa itumweja kura. Atituririkana, i mwanka riria tugatura turira atui. Bugategera njira iu cionthe. Uti njira kinya imwe tractor yeja guku. Ikiuga ni antu ba Ndiene kurikana. MP atwirite na acietetie riitwa ria Murungu arauga atiri, arikia gukuruka, ndaraca ingi iri aja, Kichachi, akamiaka ekurigaria. Mwanka naarua inya twamuringira thimu tutimwona. Ruru rwa sewage ira mithetu ii, kenda bomba gwitira, gwitura muthetu ndee. Mheshimiwa Robert aberire babu bwejirite sewage, butejirite barabara, baratiga kuthithia njira. Ukailia icio ngari itumairwa nteere iu kia antu kwithira beigwatira mwate yoyo ntuku gwa ntuku. Utikulwa, ii nocio cibakinyeria into bio nou thokone kuuma miundene yo, kuuma nja cio, nokolwa, kinya achie, ii nocio batumaira kwithira bekinya cibitarine. Into bikinya nteere ibithari mwendu biacoka kwa mpanga, bayosaina stima ikulukira miundene yo, iciathitaririe stima ingi cia kawaida ubakinyila, kou batura mundune. Batwi ni twombire kwithira tugicainithua barabara iu ya stima, iu cia KenGen, yomba gukuruka. Itwajira turerwa tuciandikithia nikenda tumba gukundua gwikirwa stima ingi, nontu iria cia KenGen citiumba gukundanua, na turaciandikithia na title cietu cia miunda turaejana na namba cia ibandi. Kagita karia into biu bietire naria gwa Kenya Power, guti utethio tumbite kwona mwanka thaa iji nontu tutina stima. Stima ciejire ireja irankira naria, irarega gutagarua ndeji, nandi gitigati kia imugundu. Icieta naria weta ukomplain mantu ja Kiambiti, bukonwa naria bwina stima, na uticio ciankite naria. Baitwitholila nibwo kwona stima cia kawaida baritwe mamilioni ya mbecha iria batina mainya ya ucikinyila. Itu ibe stima ni yejire nene mono, irakurukira mbere yetu, ireta ncera. Nandi batu twageria kwaria inya uria tumba kwona stima au, itwaremerwe. Twerwa stima iria tukwenda batwi ni iria nini, itikurukira gi stima iu nene nthi, rungu rwayo. Nonga twinjirwe underground, twite mbeca inyingi akui milioni, mamilioni ja kwinjirwa underground. Natwi tutingiumba ku afford mbeca iu, twakura batwi twi ba thina guku, kinya butegete kwetu ikwa thina, tutikwona mbeca iu. A thirikari itiumba ututethia kana batwi a tuti ba thirikarine? Stima, nontu ukwigua batwi tukimenyeka gwa Kenya Power itwikirite stima. Transformer ni ikiri remand. Inchainite kenda mbikirwa stima, transformer iu. Mbejene namba cia kibandi na cia munda, kenda mbikirwa stima. Kwou muntu uu, stima iu ciekirwe na riitwa riakwa, kwou uni mbijikene gwa Kenya Power ndina stima, lakini thaa ii inya ngacichwa, nticiona. Aikia mbiti nteere cia Ndiene na ii stima iria ciombire kwithira ciikinya nteere ii, na kulingana na akari itaumba kwithira ciibatethia ya buria berigirite. Gukeja kwithwa inya stima iu ciongwa na aria igwitira na cigwe njijeji, tutitikiria kaba ketha igwikirwa ndene twikirwe, indi tuticaina kana twitikirie cithi citura gukurukira guntu, natwi tutura twi nyomwera, tutura twi maskini, tukiona ingi ikithara na aria, natwi no tukuria thina turi antu aja. Mwenu ikinyuruko na wi kimwe, cibitari ni mwaki na iti ndawa kana mautungata. Cibitari yetu ithaira indi inene itithaira ikiona ndawa, nontu bwa kwithira kinya aciere betu babongwa baina twana, baejerwe twana barabarene, nontu bwa kwithira baraba ngari ikubaikia, bayukwi ngari baikwa mutindwa njenero bationa akwerwa twana, baejerwa twana barabarene, bangi bakaerwa njirene, tungi tugakua. Twatanire ruuyu ki gichunchi kia biili kia rwono ruu rwa mwanya. Gacigerio ka gakaraa thina cionthe iko gakamata thina kaka, gakamata cia ruuji, gakamata cia njira, gakamata cia stima. Gacigerio ka tuturaa baatu tukarija twi kithakene uu ukwona twi kithakene, niu twi kithakene. Tuturaa twi antu beja baabua baatu tutigagwa gacigirione gaka. Ni antu bati na utethio, na ni antu ijakira kiria giti mwene buru. Giti mwene na giti mwene. Kuringa kura twakaya antu beya kuringa kura. Uti antu bangi benyoya bautwi. Kitharimo gia mpanga.